Lanjut, lanjut. Sang tinggai lôn pertanyaan, Teungku Syekh Malaya. Meunyoe awai, berarti na fitwa ulama di geutanyoe watée masa perang dengan Belanda, nyan adalah nyang taprang kafir. Dan geutanyoe nyang muprang nyoe bila maté nyan syahid. Teuma, dudoe-dudoe nyoe geutanyoe na muprang nyang tareubot keumeurdekaan lé geutanyoe. Jadi nyang prang nyan, nyang taprang seubahagian jih adalah ureuëng Islam. Apakah nyan na ditamong dalam kategori syahid? Leubeh kureueng meunyoe hana salah lôn, keusimpulan arah peurtanyaan lagée nyan. Beutôi, Teungku Syekh Malaya? Beutôi, beutôi. Maka jih lôn peugah, lôn pike nyoe lôn teugaskan sigoe teuk, Walid. Karena seubeutôi jih keutika droen hana meujaweueb, nyoe ka reuloh cit fardhu ain keu droen. Karena pakon droen teudepu. Nyan, bak nyan lôn jaweueb nyan. Nyan apa nyang teungku deh nyan. Lôn jaweueb nyan. Ya. Oke. Tabagi-bagi, Abu. Tabagi-bagi, Abu. Pendapat droen ka lôn deungoe. Ka nyoe keuh, tapi ka meunan, di lôn cara lôn jaweueb, meuteuk beujaweueb lé Walid Bugeng, droen han teuka lôn sagai. Siap, siap. Oke, oke, oke. Lanjut, lanjut, Abu. Lagée hana muphom lôn ni, peugah. Tak na teubayar, jo, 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 Abu, jo, lisek tu semak, jo, kan? Percakapan-percakapan nyang neubangun nyoe memang apa na keuh, tasimak dengan seksama, kan, kah? Oke, lanjut. Peugah. Peuneupon lôn peugah bunoe, di Aceh nyoe ka lôn boh contoh bahwa agama Islam di miyueb dan Pancasila di ateueh. Watée Pancasila di ateueh, agama Islam di miyueb, meumakna agama Islam nyan kon lé Islam. Meunyoe geutanyoe meurasa Islam, payah tapeuduek Islam di ateueh, Pancasila iyueb. Nyang peukara tapeugah konsep Indonesia ilée. Mai teurimong, meuhai teurimong, payah taprang ata nyan. Oh ma, ban taprang nyoe ka idong awak Islam na, awak Minang pih na inan, awak Jawa Islam pih na inan, malah leubeh le Islam idong imeum meujan-jan. Ka nyoe, oh, beutôi, beutôi, beutôi. Beukah, tapuwoe keu peukara awai. Watée geutanyoe ureuëng indatu geutanyoe muprang jameun, watée Belanda. Neujak jinoe bak Kerkhof, mantong na bukeuti. Nyan leubeh nibak 10% ureuëng bak kubu Kerkhof nyan dan sapat Belanda nyang geupoh lé ureuëng Aceh leubeh nibak 10% ureuëng Islam. Sabab Islam ka dijak bantu kafé. Mau Islam bantu kafé na wajéb muprang, nyan peureulée dateng bak Teungku. Nyang keu lôn peugah culok bak Teungku. Keusa. Teuku Umar Johan Pahlawan na geudong rot Belanda watée nyan. Nyang salah lôn 4 thon. Dan ureuëng nyoe muprang ngon Teuku Umar watée nyan. Mam nyan Teuku Umar habéh umu lam prang nyan. Tapi geudoa geuh nyang beupala syahid, jadi geudoa syahid keucit. Watée gisa pulang u Aceh. Peue na takira geuh nyan maté lam Islam? Atau ureuëng Islam nyang geupoh lé teuntara Teuku Umar watée nyan ureuëng Islam cit deh ureuëng Aceh. Maju keu ureuëng Aceh nyoe, laak, deh laak jih kheun. Karena teuntara Teuku Umar. Jadi ureuëng nyang maté nyang geupoh lé teuntara Teuku Umar nyang geudoa ureuëng Islam nyoe, na kira ureuëng maté syahid? Na kira ureuëng mujahidin? Konsep nyoe wajéb takalon, maka jih tapuwoe keu peukara akidah. Bunoe di Aceh na peudong akidah? Hana, berarti wajéb muprang. Meumakna kafé, kafé bak peukara akidah. Hana peudong akidah, hana peudong peukara Islam di Aceh. Ha, jinoe ada nyang cek maliku cek malaikat. Kiban Teungku meunyoe tapeudong lam prang huköm ureuëng peudong nyang kon huköm Islam di ateueh, jak peudong jak paksa geutanyoe bék teurimong huköm Islam bak geutanyoe, peue jeuet taprang, peue na kafé nyan tanyoe. Kiban Teungku, kiban jaweueb. Nyoe, oh, bék, bék, Teungku Wali nyang jaweueb. Bak Teungku Pasé, bak Ayah Nisa, bak Abu Nisa. Bak Abu Nisa. Bak Abu Nisa, ya, kan? Lôn kalon tapi nyang bék meuamboh peurangkap. Oke, sabut, apa na kheun untaian kalimat nyan, taceurna. Oke, silakan Abu Nisa. Dan na. Nyang Gunong Pasé ka teuh ureuëng lôn. Oke, lanjut. Hana mampu. Meunyoe lagée Ayah Musanna tanyong hana mampu, teutapi meunyoe lagée geutanyong lé Syekh Malaya bunoe mantong mampu, tapi meunyoe ka meunan cara geutanyong lé Ayah Musanna hana mampu, nyang ka payah lôn beujaroe. Kan arti hana mampu beubuet, agak sulit meunyoe lôn jaweueb dalam ruang publik nyoe. Ya. Karena untuk menjaga kode etik jurnalistik, kheun Ustaz Abdul Samad. Sekian. Muphom, muphom. Muphom, mana jih ilôn hana peureulée ata nyan lôn jaweueb nyan, hana jaweueb pih muphom jih. Cuma peukara jih lôn peutrang lagée bunoe. Cuman lôn keu nyan. Nyan lôn bék jaweueb, karena ureuëng droeneuh kiban hai. Teungoh lam krueng deungon ie raya, ka ya. Mampu pih hana kaya-kaya. Ya, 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 ya. Ka meunan. Cuma lôn meunyoe mantong tanyong. Meunyoe salah lôn peugah, neupeugah salah. Meunyoe beutôi lôn peugah, bèk neukheun oh mantong. Na salah lôn peugah, nyan sagai. Nyan meunyoe taseuôt antara pilihan iya atau tidak, pilih satu atau dua, pilih aku atau dia, nyan sama dengan ka meujaweueb pih ya. Bèk tajaweueb ju. Tapi hana apa bantah, nah, ya. Oh, kan hana apa bantah untuk menjaga kode etik jurnalistik. Nan sagai mantong nyan politik nyoe. Nyoe politik, untuk jawab nyoe harus berpolitik. Berarti bandum beuna. Berarti kode etik ngon politik, berarti bandum nyan na tik ujong. Berarti nyan na titik inan, ah. Iya. Karena na identik nyoe, identik jih tu. Kampung, kampung. Nyang keumeunang ku Syekh Malaya. Jadi, na peukara-peukara geutanyoe bak di sinoe, hai lôn peugah peue nyang galak jeuet. Hana peukara, hai ini dua. Nyang keuneuk tapak ka ureueng droe gampông. Peukara teuma kayok. Tapi meunoe, seandai jih miseujih dalam sebuah pengkajian ilmiah, miseu lagèe contoh teungoh taseumubeuet, oh, watèe trok bak dalam masalah rubu' jinayat ataupun keudeh bak masalah jihad, nyan inan bak masalah muqatalah nyan, insya Allah akan sanggup untuk takupas panjang lebar keu masalah nyan hôi tamong nyoe jih. Teuma meunoe, bèk lé geuarahkan teuma meunyoe lagèe nyoe contoh pakriban teuk bèk lé ngon contoh. Kiban cit meunoe mantong watèe ka geupeugah capli bahwa capli nyang keueung, soe-soe nyang na ka capli berarti ka keu keueung meunan mantong, bèk lé teuk tapeutajô ateueh gurèe. Abu meunoe, di lôn na saboh kisah Rasulullah jameun, oh, watèe masa sahabat Rasulullah, lheueh wafeuet Rasulullah, nyang salah sidroe nyang paleng le hafai hadis, teumasok mungkin nyang paleng le hafai hadis Abu Hurairah. Karena Abu Hurairah paleng toe Rasulullah, cuma ureueng leumbut. Ureueng hana that kasa, leumbut. Le that geuh hafai hadis Rasulullah. Dudoe watèe lheueh wafeuet Rasulullah, na sidroe sahabat Rasulullah tanyong bak Abu Hurairah. Abu Hurairah, lam Quran na geupeugah bahwa mandum na ileumèe nyang tateupeue payah wajéb peutreun keu ureueng nyang peutreun desya. Oke, ya. Cuma jinoe lôn tanyong bak droeneuh, peue keuh hadis Rasulullah nyang geupeugah bak droeneuh ka leubeh neupeugah bak lôn, nyang hana droeneuh desya. Geukheun lé Abu Hurairah, hana. Pakon? Leubeh desya meunyoe lôn peugah, sabab lôn peugah ureueng teungoh ka maté geukheun. Han trok pikeran. Ha, jadi makna jih di sinoe geutanyoe beujeuet tacok phom bahwa dalam peuteupeue peukara keu mandum jeuet tapeugah, keu mandum han jeuet tapeugah, dan na hai tapeugah na teumpat-teumpat dan na watèe-watèe nyang meuteuntèe. Meunan Teungku Syekh Malaya. Ya. Mudah. Lôn memahami narasi dan mungkin ketakutan ataupun mungkin hadis Rasulullah nyan sungguh memang ka trôh bak tanyoe keunong peunyakét wahan, cinta dunia, takut mati. Tapi kon nyan keuh pertanyaan lôn. Apabila nyoe hanjeuet neuuraikan di dalam memang komal alasan privat, maka lôn harap sebagai ureueng masyarakat Aceh nyan neupeutrang bak ureueng aneuk miet-aneuk miet pesantren. Supaya pakon tanyoe nyoe singoh gadôh, umu hana tateupeue pajan. Jadi sementara nyan hal sakral harôh jiteupeue lé bansa Aceh. Supaya pakon tujuan udép nyoe maté, maka maté nyan harôh peureulèe tujuan. Jadi nyan peureulèe meunurot bak lôn. Lagèe nyan kira-kira meunurot bak lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Nyan beutôi that, beutôi that nyan Syekh Malaya. Dan insya Allah meunyoe dalam dayah nyan hana pernah tinggal, karena bahkan sedalam-dalam jih menguraikan, karena bahasan droe, pembahasan droe meunyoe lam dayah tetap harus tapeuturi, tabri ileumèe lagèe nyang na. Meunyoe lam dayah hana si jih pengkajian ilmu. Inoe beda. Bukan berarti hanjeuet tajaweueb. Ya, atau saboh teuk peugöt forum, peugöt forum sigoe, peugöt diskusi sigoe, peugöt sigoe bahas-bahas nyan. Nyan lôn ureueng nyang lakèe mic phôn untuk suarakan hal nyang lagèe nyan. Peugöt panitia beupaih, peugöt forum sigoe, ci taduek jak tadiskusi bah nyoe. Ya, dan jangan katakan kami tidak berani, nyoe kalimat hana gèt, karena kami selalu menyuarakan hal-hal penting dengan kalimat-kalimat penting. Oke, lanjut, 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 Barani kan. Sudah nah tu. Bacut teuk aku, mungkin na salah bahasa lôn, lôn lakèe meu'ah, gurèe-gurèe lôn mandum boh. Kadang mungkin kasa beuh. Lôn lakèe meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Oh, hana, hana, hana salah, hana salah. Hana, hana, diskusi. Jadi meunoe bak lôn bacut meunoe. Nah, saboh bacut kode etik bak lôn meunoe, kode etik nyan. Nyoe peureulèe teupeue bak abéh, buleung peunutoh dumpeue peukara, peue peukara bak dayah, peue na meunoe, peue na peunoh, peue hana. Ureueng dayah nyoe hana peugah mandum, mubuet watèe han sép. Nyang leubeh jroh na kheueh saban-saban geutanyoe dan aneuk geutanyoe tajok bak dayah. Supaya ngon muphom bak dayah peukara nyoe. Nah, ya. Nyang bak lôn meunan lah. Bandum dia peureulèe ileumèe, karena, ya. Oke, yang lain kiban? Ya, ya. Dan nyan jih menyangkut dengan furu' syariat. Dan nyan na geubahas dalam fikih. Hana sunyi hukum nyan, dan nyan kon hukum nyang khafi, memang hukum daruri. Dan hana geusom lam kitab jelas na. Teuma nyoe hinoe kon teumpat lôn rasa ilôn, kon teumpat untuk tabahas nyoe hinan nyang ka lôn rasa na efek-efek dan bisa terjadi multi tafsir nanti. Meunyoe tajaweueb keu teuntang pertanyaan Teungku bunoe, karena langsung keu contoh dan nyan pun hinoe tapeugah nyan adak bak teumpat majlis nyan laén bacut. Ya, ada filem di miyueb ureueng ka hana. Di miyueb nyoe lam 61 droe nyoe keunan hana muphom nyang peugah anteuk. Ya. Jadi cok tafsir laén salah. Ya. Meureup peringkat. Ajo, jroh. Mandum jroh hana, kadang ku siapa ya hana, hana. Cuma itu. Bacut dari lôn, bacut tambahan oleh dari lôn, bacut. Oke. Jadi untuk menjembatani atau menengahi daripada persoalan-persoalan yang memang kadang-kadang yang sangat secret, karenanya secret karena menyangkut dengan antara udeb dan maté, dan maté yang bermanfaat dan maté sia-sia. Inan juga penting karena apa kan? Karena dalam wilayah nyan ada multi tafsir bunoe, maka jih adanya saboh ketidakpastian, ada fatwa yang diumumkan oleh publik untuk publik oleh para-para yang berhak untuk mengeluarkan fatwa bunoe. Jadi sehingga ada perbedaan-perbedaan tafsir terhadap bab nyan, maka bab jihad yang betul-betul enteuk nyan harus dikaji, dikupas secara, baik secara keilmuan maupun secara, apa namanya, khusus yang harus tadiskusi nyan bunoe. Jadi untuk sementara mungkin nyan hanjeuet ilèe tadiskusi di ranah publik terbuka lagèe nyoe, karena bukon, karena nyan sangat sensitif, takut disalah tafsir atau disalah paham oleh para-para yang lagèe tasampaikan bunoe kan, maka akan menimbulkan debat untuk inan juga menimbulkan persoalan-persoalan, apa namanya, yang hana jroh. Nah, oleh karena nyan sifat jih sangat, apa, sensitif dan sangat sakral, maka penting agenda nyoe bunoe lôn sepakat. Jadi untuk tabahas secara spesifik bab nyoe khusus, sehingga bab nyan mantong tabahas. Jadi hana bèk tabahas bab-bab laén ilèe, karena bab laén juga mungkin ka paham sebagian mayoritas. Tapi bab nyan penting untuk pengkajian lebih dalam supaya baik melalui nanti ada suatu hasil akhir, apakah itulah bentuk fatwa atau ijtihad daripada masing-masing pemberi materi. Kemudian nanti kita kumpulkan, kita simpulkan, kita buat satu kesimpulan sehingga bab nyan terkait dengan masalah nyan bunoe, maka jih meunoe jih untuk bunoe. Ha, jadi nyan penting supaya lagèe lôn setuju lagèe geupeugah lé Syekh Malaya bunoe supaya ngon bèk jeuet, apa namanya, multi tafsir daripada aneuk-aneuk bangsa. Demikian, terima kasih. Oke. Host, silakan kembali. Oke, mantap, meutuwah jroh, meubahagia. Inti jih generasi bangsa nyoe harus dicerdaskan. Cuman lôn tamah bacut meunoe. Pembahasan di dalam kitab dan kajian di dayah pertama, furu' ibadat, muamalat, munakahat, jinayat. Di bab jinayat, nyoe secara lugas menyampaikan tentang hal nyan. Maka keu teori berkenaan dengan bab prang, misalnya nak peugah bab prang nyan, na sit surah hadis, cuma bèk tabahas Melayu. Oke, nyoe laén kiban Bang Karoni atau keu Iskandar, ayah Ifam nyoe nyang nak peugah bab nyan, silakan, nyoe buka mic. Nyak Raja Pidie, piôh ya Raja. Oke. Jroh göt, Yang Mulia. Saking lagaknya pembahasan rab dua ni yang. Jadi nyoe ka belum tengah betul kena yang cit, anda pun mungkin nyoe agak-agak mungkin hana that penting bagi ulôn, tapi lôn peureulèe ni yang si kan, bacut. Walaupun dia bersifat lagi peureulèe bodoh hana meudaleh, nyan urusan belakangan gitu. Meunoe lôn ngarahkan ju langsung bak nyoe, bak Abu sana jroh kan. Kebetulan namanya nyoe lam nyoe. Dia pi nan ko nyan cuma deungoe, pi ureueng na deungoe kan. Jadi meunoe Abu sana jroh. Tanyoe dilèe kan, di masa kerajaan Sultan Iskandar Muda, dithèe geutanyoe, jroh bangsa, meucuhu, beuhe, gagah, makmur, sejahtera, punya arah komplit lah, arah perfect lah. Hingga tanyoe bangsa nyoe terus menerus masa ke masa berjuang, berjuang dan berjuang sampai bak 17 nyan sampai bak Teungku Hasan Jroh, bebek merdeka. Meunan hana lé goyan, ini Nyoe ka patah batée, ka meusyeukolok. Nyang jeuet peutanyaan peu kheueh, seuteulah nyan nyoe peu kheueh hana lé ureuëng beuhe, hana lé keuh ureuëng carông, peu kheueh ka ék leubeh mandum. Nyan kiban na sikap geutanyoe ureuëng Aceh. Meunan Teungku Meusauna, cit neujelaskan, walaupun peutanyaan nyoe agak beusifat bangai ataupun kiban, nyan pulang pih baru lôn peureulée pencerahan. Sekian dan terima kasih. Ya. Bak di sinoe na bahasa Aceh nyang droen peugah bunoe nyan meukeunong that narit. Peu kheueh hana lé ureuëng beuhe? Beuhe nyan, nyan seubeutôi jih beuhe nyan kon ureuëng kha, ya, dua boh beda nyoe. Kha ngon beuhe dua boh beda. Meunyoe kha ureuëng nyoe atawa na bahasa Aceh saboh teuk peue keu lagée gai bugai, maksud jih geuteujeuet dumpeue, teutapi hana iéleumé peue keu bahasa Aceh nyan. Bak dumpeue teujeuet pih hana iéleumé. Nyan meunyoe kajak, nyan meunyoe deungon krueng, nyan iraya deungon krueng. Nyan meunyoe keu kah, urusan kah, hai, taboh nan grup, peue keu, pang sampôh, meunan taboh contoh lé, ya. Nyan keu urusan gata pang sampôh, nyan krueng nyoe, ha, soe langon, droe langon. Nyan ka na peujuang nyan grup langon. Nyan peue keu ureuëng beuhe. Nyan hana teukeurah ureuëng beuhe. Teuma keuban cit berarti kha na kha meunan cit kha nyang ka urusan kah poh nyan, nyan keu hana soe poh nyan aju jak poh aju hana cara seumiké nyan hana kira ureuëng beuhe. Nyang ureuëng kha. Tetapi nyang beuhe nyoe na kheueh ureuëng geukeumah geumaju, geutem meudong dan na taktik dan na iéleumé nyang keu beuhe. Peutanyaan droen meupoin. Di sinoe peu kheueh hana lé ureuëng Aceh nyang beuhe, nyan beutôi that. Ya, beutôi. Kha, nah, kha, nan beuna. Cuma beuhe nyoe inoe iéleumé pih hana beuna, sebab meunyoe ka na iéleumé ka na beuhe. Beuhe nyan makna contoh meunoe. Saboh kem, inan teuntra le that. Peureulée cok budé bak kem nyan. Peu peureulée kha, peu peureulée beuhe inan. Beuhe nyang peureulée kha, budé nyan, ha. Kon kha, nyang kha tampai tiba ka maté. Nyang peureulée beumeuhasé cok budé. Peureulée ureuëng beuhe. Peureulée ureuëng beuhe indang nyan. Watée beuhe tuan taktik meunoe meudeh. Beuna iéleumé keuban cara musong, keuban cara luem, pajan watée jileungah, pajan watée geutanyoe keumah tamong nyan, data nyan. Beuna nyan berarti ureuëng beuhe. Geutem duek keumiet, hana ijak awai sampéng nyan, hana ijak, hana meugeutép pih gobnyan musong, nyan ureuëng beuhe. Ureuëng beuhe nyoe peureulée tapeuna jinoe. Ka kureueng, na ka kureueng. Di sinoe keuh geutanyoe payah tapeureulée phon that, meunyoe bak prang fisabilillah geutanyoe payah beuna iéleumé agama. Watée muprang nyan, peue huköm fisabilillah kiban. Oh, lôn peureulée fisabilillah, lôn peureulée maté syahid, cit, saboh contoh. Jeuet maté syahid. Tapi lôn peureulée maté syahid, sabab ilôn utang le that ka. Nyoe hai peuglah lé nibak, ka peuglah-peuglah utang nyan pun, macam maté syahid, ka glah utang-utang. Han glah, han glah utang nyan. Peuglah utang lé ureuëng maté syahid. Ha, jadi han jeuet maté syahid laju ka glah utang. Ha, jadi intang-intang nyang geutanyoe peureulée iéleumé. Ladôm ureuëng meunoe, lheueh nyan geutaubat dan ilôn lôn that brok bak jameun lôn jigadoh peukaru nyoe peukaru sijih. Lheueh nyan supaya tamong syeuruga, maté syahid mantong hana taubat. Han jeuet, payah taubat ilée. Man taubat nyan macam-macam, nyan taubat keu gob payah lakée peutanggong bak ureuëng lé. Ka peumeu'ah lôn, ka peumeu'ah, mak jaroe ka jeuet lôn muprang. Maté syahid keuh, ka beda ca. Tapi meunyoe tan lagi hana tanyoe, hana muphom peue kheun, hana lakée meu'ah, hana jak pulang ata gob cu, hana mantong deuh utang nyan, han meuteumé maté syahid, payah peuglah ata nyan lé. Jih nyan keuh makna nyang contoh ubeut lôn buet contoh sinoe dalam dumpeue peukara untuk meurumpok beuhe. Hai ureuëng maté syahid kon beuhe that, beuhe that. Tapi beuna iéleumé, beuna huköm-huköm dah teupeue lé. Paleng kureueng tajak lam kawan, beukujak nyoe kujak keudeh ka peugah saboh-saboh buet. Peuet droe, peuet droe. Nyan dalam peuet nyan beumuphom mandum ureuëng nyan, paleng kureueng kiban peusaneuk manyét. Bèk enteuk bak teungoh jak lam uteuen enteuk ka maté, enteuk ka paléh ka maté singoh. Kiban peugah tang droe iko han teukujak hana iéleumé. Ya, tacok dan tagulé-gulé di lam paréh ju ngon maté nan ka keuh. Dan lu tawoe gampông dan tacok ureuëng gampông nyan han jeuet. Han jeuet tapeujak buet. Jadi beuna iéleumé lam dumpeue peukara. Meunan cit lam peukara buet nyoe. Beuna iéleumé dan deungon na iéleumé ureuëng nyoe ka beuhe. Meudong lagée ureuëng jameun meudong. Ureuëng jameun nyoe meudong deungon na iéleumé. Karena nyang lôn teupeue Abu Wa lôn peugah watée lôn beuet bak Abu Wa jameun, ureuëng Aceh jameun, ureuëng inong terutama jih, hana geupeukawen paleng kureueng meunyoe hana tamat kitab lapan. Paleng kureueng. Jadi kitab lapan nyan saboh ukuran supaya ureuëng nyoe jeuet peukawen jameun. Ha, meunan cit geutanyoe di jinoe, peukara nyan teuh tapeugah saboh-saboh buet, paleng kureueng óh na muphom peukara iéleumé agama. Baru jeuet beudôh. Jadi dumpeue peukara tapuwoe keu iéleumé, peue iéleumé agama, peue iéleumé peundidikan nyang bak lôn, lôn leubeh lôn fokus peukara iéleumé peundidikan Aceh Merdeka. Nyang meunan bak lôn. Jroh, Teungku Meusauna. Terima kasih pencerahannya. Nyan ban. Teungku Iskandar. Hai, kadang tapi meunoe lôn peugah sipeue apa? Nyoe ban na lôn sinoe keu memakna mandum ureueng nyoe ureueng Aceh Merdeka, enteuk bèk jak peugah bak ureueng, jak peugah bak Intel, enteuk nyan neupeunè Walid Bubeng Aceh Merdeka, Aceh Gairah Mak. Siap. Enteuk bèk peugah lôn ureueng Aceh Merdeka, semua. Oke, oke, oke. Nyan muphom ya. Muphom, muphom, Abu kan. Jadi keudeh hana muphom, tapi cara ngon treuk ka meunan.